Piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 1998 podejmowali w miniony weekend Sarmację Będzin. Po nieudanym występie sprzed tygodnia, kiedy to podopieczni trenera Arkadiusza Miedzy przegrali z MUKP Dąbrowa Górnicza 1-2, nasi zawodnicy chcieli powrócić na właściwe tory i dołożyć kolejne 3 punkty do swojego dorobku. Gospodarze od samego początku rozpoczęli szturmowanie bramki bezradnych graczy Sarmacji. Ładne, składne akcje i efektowne uderzenia długo nie znajdowały jednak drogi do siatki będzinian. Bramkę Sarmacji udało się wreszcie odczarować w 26 minucie spotkania. Na uderzenie sprzed pola karnego zdecydował się Kamil Dolaciński i było 1-0 dla gospodarzy. Dwie minuty później było już 2-0 dla Stadionu. Patryk Ogiewa popisał się kapitalnym dośrodkowaniem, które na gola zamienił Patryk Smolik. Po tej bramce ataki Stadionu nieco ustały, choć to wciąż gospodarze byli stroną zdecydowanie dominującą na boisku. Do przerwy utrzymała się dwubramkowa przewaga chorzowian. Po zmianie stron scenariusz gry nie uległ zmianie. Gospodarze ponownie zdominowali boiskowe wydarzenia, raz po raz atakując bramkę Sarmacji. I znowu, zanim udało im się wreszcie zdobyć bramkę, zmarnowali kilka 100% okazji. Prowadzenie udało się podwyższyć dopiero w 62 minucie gry. Silnym uderzeniem popisał się Jakub Klepek i piłka po raz trzeci zatańczyła w siatce bramki Sarmacji. Tak jak w pierwszej połowie, tak i w drugiej odsłonie pierwsze trafienie rozwiązało worek z golami. 5 minut po bramce Klepka swoją okazję wykorzystał rezerwowy w tym meczu Oskar Krawczyk. W 69 minucie po pięknym uderzeniu piłkę za kołnierz bramkarzowi Sarmacji wrzucił Jakub Kuliński i zrobiło się 5-0 dla Stadionu. Kolejne ataki Stadionu nie przynosiły poprawy i tak efektownego już wyniku. Goście wydawali się z utęsknieniem czekać na ostatni gwizdek sędziego. Tuż przed końcem meczu wygraną Stadionu przypieczętował swoim drugim trafieniem Oskar Krawczyk. Stadion Śląski Chorzów wygrał z Sarmacją Będzin 6-0. Satysfakcja jak najbardziej tutaj jest wskazana dla nas.
Byliśmy drużyną na pewno lepszą od samego początku, ale mam pewne jakieś tam niedociągłości do drużyny, bo zbyt dużo niedokładności w całym spotkaniu pojawiało się. Do 15 minuty już mogliśmy prowadzić 5-0. Nie wychodziły nam sytuacje podbramkowe, nie umieliśmy wykorzystać tego, co mieliśmy, no ale w końcu udało się strzelić pierwszą bramkę, drugą, no i w połówce wyszliśmy z wynikiem 2-0. My czekaliśmy do zdobycia pierwszej bramki, no i tak jak padła pierwsza bramka, to wór się otworzył i jedna za drugą poszła, tak. Do przerwy, wynik do przerwy 2-0. Gra lepsza na naszą korzyść, w drugiej połówce zmiany również na plus. No i udało nam się zdobyć więcej bramek. No na pewno cel ustawiony przez trenera to pierwsze miejsce. Ligę musimy wygrać, mamy na pewno słabą ligę, najlepszą na jaką my mogliśmy trafić, no i walczymy o awans do lepszych. Tylko i wyłącznie. Cel mamy wspólny, także pierwsze miejsce.